A. Sobra ba? Hindi, Sabi mo, apat 926 A. Ano? Oh, 926 sila. tatlo. Cake. Ano naman, pre? 918 A. Yan. Dalawa. Dalawa, cake. 926 XA. Yan. Tatlo. Cake. 9178, tatlo. Cake. 918, tatlo. Uy. Ano lang. O, sige, isa. Rush. 607. 5. Carbonet. 15. O, check Sabi, na. kayo ba yan? Ha? Kayo ba yan? May size yan. 177, Black XL. O yung brush. Ilan yung 607? Carbonet, Lima. Black. Black lang. Pare. Hindi ko rin sinasabi niya. 607, okay na. XL. 67. Black lang. Hindi mo alam kung sino pagkikita sa dalawa. 67 pare. Tatlo muna. Tatlo. Apat na. Okay na. Apat na. Okay na. Black lang. Ilan? Sila tatlo. Dalawa. Ha? Tatlo. 64. Ilan? 64 dalawa. Tatlo. Cake. Black lang uli. Ang hindi mo alam. Sarap patay na stepper yan. Uy. Black XL, pre. Black XL din. 131. Ilan? 5. 5. Ilan yan? 22. 20. Okay. Pre, black lang. 127. Sa dalawa. Ganyan mapan sa'yo. Oo, Babalik five. ka wala sa oras. Walo, pre, walo. 2. Tas 9. Walang black lang. Black XL sa dalawa, tatlo, apat, lima. Helmet. Ilan? Siyam. Ilan 127 malo? Oh, walo. Tangina. Sige. Black XL. Siyam. Black XL na hindi mo eh. Tangina to. 131. 127. 15. Okay na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, walo. Ano yan, Noy? Black XL, 127. Tanginang yan. Black XL. Meron. 127 nga! Ilan ay 127? Walo nga. Siyam lang. Siyam. Black XL sa Oh, 20 na. Okay. tatlo, Isa ako sa Regine na lang. apat, lima, 132. Ha? ito. Ulit. Siyam lang, Noy. Wala na isa. 130 na lang. Ha? Oh, 130. sampo. Isa. Ano yun to? Ano to? Black nga! Putang ina. Hindi mo ako alam kung anong black yan eh. 127! 127 yan? Oo, tingnan mo! Pinanginan to. Dali, pati na pa yung 127. Tanga! Dali. Ang Black XL, 177. Putang ina mo. Wala ka, Hindi nga. 130. Gago talaga Noy. Okay. 127 basta ah. 177 nga, XL. Black. 1. Ano ang ito? Gago. 177, 10. Walong 127. Black. Yung 127 baro kanina. Putang ina mo nito. Walo nga. Ayot na yun dito. Baka kung magani ko tako sa iyo mo. Ka. 177. Yoko. Sapa. Oo. Yun na, okay na. 133. Ilan? Dalawang kay Kisa. Lima. Agad mo check. 134 XL. Black. Ilan? 134. Ilan? Isa. Nasama yun. Extra small. Oh, 134 plus 4. Extra small, Small small. na. Oh. Ha? Extra small, small. 132. Isa. O, tingnan mo na yun. Extra small, small yan. Dalawa. 132, dalawa. Oh, Dahil isang 134. 134. Oh. Cake. 134 isa. Tangina. Hindi mo nga araw ka. Okay na. Check na yun? Iyo. Pre, kulang pa. Ano? Tingnan mo sa'yo.